Phainai 11 January ni salmario kwbangma sanmungno twiwi Raj Bhavan Abhiyan ni bagwi kobokha CPMP Mon Janjati Organization, GMP eba Ganamukti Porishad. Ganamukti Porishad rokni o Abhiyan useless hwnwi swrangsalo kaisa kokthum panda khwlaiwi sakha Janjati Morcha ni Vice President Bidyut Debbarma tei Pradesh BJP ni Vice President Bimal Chakma. A salo teibo saklaikha, 2018 bisini simi hasteni ADC amchaibo asol hamkrai wngkha. ADC amchaibo Eklavya School 12 block no aspiration block hwnwi sakhlai rikha. Montri okra Rubber Mission ni samung, Bru rokni settlement, Birkhung Khola no Maharaja Bir Bikram Airport hwnwi sakhlai rikha. Aboni logi o hasteni Tiprasa rokno borom rinani bagwi Tiprasa rokni bisingo Padma Shri Award rijakha. Abo hai hamkraini samung swkangni haphangrok imango phano uansugwi manya. ADC amchaio abo hai hamkraini boyar sipsawi tongphuru Ganamukti Porishad rokni abo hai nang nungyani Abhiyan khlainani dorkar kwlaiya hwnwi sakha bo. আমাদের জনজাতিদের ডেভেলপমেন্ট করার জন্য স্পেসিফিক্যালি 58 ব্লকের মধ্যে 12টা ব্লককে aspiration block declare করেছে। এই অ্যাসপিরেশন ব্লকের মধ্যে সবচেয়ে বেশি রেগার কাজ থেকে শুরু করে সব লাইন ডিপার্টমেন্টের কাজ হচ্ছে। প্রাইম মিনিস্টার আবাস যোজনার ঘর এখন প্রত্যেক CPM, Congress, IPFT, BJP কোনো বেরি না করে সবাইকে দিচ্ছে। এইটাই আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সবচেয়ে লেজিভ, এটা চোখে দেখার মতো, এটাই আমরা মনে করি। আর সিপিএম গণমুক্তি পরিষদ যে আন্দোলন করবে, এটা ইউজলেস ছাড়া কিছু না। A salni kokthum pandao koktwma thumnairok bai kok swngjakmani yagulo Bidyut sakha, haste haphangbo ADC Village Committee ni chongmari daktino wngwi hamkraini boyarno sipsarwi tonnani. Phiyaba rehabilitated Bru rokni mung voter list o tisajakyani bagwi tabuk phano Village Committee ni chongmari khlaijakya wngwi tongkha. ADC haphangno talthamni yagulo rang horwi tongo haste haphang, swkangni sai kwbangkukno rang rohorwi tongo hwnwi sakha Bidyut. Bureau Report, Kok Khorang.